Hola, soy Nacho, soy de Valencia, tengo 44 años y os voy a preparar un plato de espaguetis negros con tinta de sepia, con navajas naturales congeladas y cava, todo productos de los supermercados Día. Empezamos picando muy fino el ajo y el perejil. Ponemos un poco de agua a hervir con sal para donde coceremos los espaguetis y mientras tanto vamos a ir limpiando las navajas, quitándoles las cáscaras y troceándolas. Cuando el agua rompe a hervir, pondremos los espaguetis a cocer durante unos 8 o 9 minutos para que queden al dente. Y mientras tanto vamos a ir preparando la salsa, para lo cual primero saltearemos el ajo y el perejil. Cuando el ajo empiece a dorarse, introduciremos las navajas y las saltearemos. Una vez salteadas las navajas, le vamos a poner un buen chorro de cava, generoso, y dejamos que reduzca. Una vez se haya evaporado el cava casi en su totalidad, añadiremos los espaguetis escurridos y los saltearemos durante un par de minutos para que los espaguetis adquieran los sabores de la navaja, el ajo, el perejil y el cava. Bueno, ahora tan solo nos queda emplatar y disfrutar de la comida acompañando del cava Gran Astoria. Ahora tan solo nos queda disfrutar, así que salud y buen provecho.